Bom dia Tarrafal, aji surf instrutor N sta li ah mas un bes ta ben ta da nha pontu di vista pa midjora nha komunidadi. Antis di mas N kre parabeniza kes ki ganha ileison i kes ten susesu na ses nobre mison di djuntu nu sta li povu ta da opinion pa nhos obi pa nu tenta midjora tanbe pamo gosi munti forma di nu fazi pulitika. Pamodi dja nu sabe kuzas mo ki ta funsiona. Sen mas dilonga, oji N korda tristi pamodi amiga logu dja dispara ku un mensajen ki alvês nen nu ka ta da rilevansia. Ma dos klienti di sel kaminha ba Farol i dadu kasu boli. Ba ta ntende? N ta apela pulisias nasional, N ta apela pa Kamara Munisipal, spesialmenti gabineti di turismu, vereador di turismu, Nu meste xinta, nu meste oia ki midida ki nu ta toma pa kel kuza la da un stop. Pamodi meste da un basta na kel-la. Nton, pa nu oia kuzê ki nu ta faze pa nu para ki kes kuza la ka ta kontise más. Kuzê ki é nisisáriu pa nu faze? Nos tudu ki ta trabadja ku turismu, moda mi, ami ta trabadja ku turismu, N forma na gia di turismu na IFP. N faze formason instrutor di surf, ba ta ntende, N studa na liseu, N ten désimu sugundu anu di skolaridadi, CT, ba ta ntende. Nton, kel-la é más ô ménus un pontu di vista di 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 djunta pa nu muda pesoas, pamodi kel kuza li sta feiu. Imajina, pesoas ta ben vizita-nu, ta ben ta dexa monti lukru pa nos téra, ta dexa txeu benefísius, ba ta ntende, ta bai ta kume na ristoranti, ta ben ta ba faze un kaminhada pa la, ta atakadu. Ma ningen ta dadu kasu pamodi pode ser falta di avizu pamodi pa li kes kuza la ta kontise txeu i ta kontise maioria na Tarrafal é un kuza gravi ka ta kontise na Sal ka ta kontise na Boa Vista ki ten masa di turismu kuazi ka ta kontise na Mindelu difisil pa obi ma ta ntende ti na praia un ka ta mundu ta obi ta fladu ma turista dadu kasu bodi ma na Tarrafal a ta dadu kasu bodi txeu nton kuze ki nu meste faze pesoal. Pamodi kel kuza li é sima kes lixu ki sta la bera mar la, ki pesoa la ta bota, dja podu kel-li kel otu, dja podu plaka, dja fazedu publisidadi, mas algen ta kontinua ta bota. Ba ta ntende? Algen la ta kontinua ta da kasu bodi. Ki midida ki nu meste toma pa kel kuza la para? Nen se pa nu poi droni na altura 24 óra. Ba ta ntende? Nu precisa di riuni, ba ta ntende? Obi opinion, nen se pa poi fiscal la di cedu pa tardi pa fazi pa fazi uh, turno. Un ta trabadja di 8 pa meio dia, kel outro ta trabadja di meio dia pa pa 4, pessoal pa paga, pamo turismo é tudo, tudo é turismo e nós nu ta ganha ku turismo. E se calhar nem nu ka sta li, nem nu ka ta fla nada di kel assunto la, não, ka pode. Modi ki algen ta ben ten visitanu? Algen ta bai ta ataka pa toma bu móvel ô pa toma bu sénas. I jóvens ki ta faze kel-la. Nu prisiza ranja un manera di okupa jóvens ténpu. Djuda jóvens ba fai karta. Ranja stratéjia pa nu midjora nos komunidadi, pesoal. Mora kel lixu ki sta na txirá. Ba ta ntende? Sta feiu. N ta torna fla, sta feiu, muitu feiu. Kel esgotu ki el ta lansa na mar, na kel midjor onda ki nu ten. Ba ta ntende? Nu ta riklama, nu ta fla txeu, ma ningen ka ta da ovidu, ningen ka ta faze kanpanha di kes tipus di sena li. Nton, pamodi ta fla-l? Pamodi nu ka ta abri menti pa nu riuni, pa nos sosiadadi, pa nos rialidadi fika más dretu. Kel-li é un kiston ki N ta faze. Ba ta ntende? Turista ka pode fika ta ben li pa fika ta atakadu. É sénpri na kel ladu la ki ta dadu kasu bodi. Sénpri óki ta kaminha pa ba Farol, na kel kaminhu di Ponta Branka, kes skola, sénpri ki turista ta bai, ta dadu kasu bodi. Kámara Munisipal, Gabineti di Turismu, Vereador di Turismu, Pulísia, tudu entidadis ki ta trabadja ku turismu prisiza riuni pa djobe un midida sértu pa rizolve kel prubléma la. Pontu final.